A dam thei lo. A dam thei lo ci liang ke, sorry. A ci hong dam lo ahih manin ah, kei thugen dingin ah maw, tuni hong kipan hi ngei. Tua ma-in ah, ai le tun sumpi a interview na maw, tua nei nuam hang in ah, ken ka dot theih teng hong dong ning in ah, tua khit teh mipi lam panin ah i dot nop om le maw, tua dong ni maw. In ah i theihsa mah bangin ah lawmpa pen galkap a mete, kum khat val ai dia, kum khat a pha man ia. I lo tua na pai vat maw, Syria gam a na pai vat. Iraq, Iraq. Oh, Syria hi tua ke, Iraq ci ei maw. Iraq maw. Tua lai mun ah Pasian in ah cidam takin hong tung kik in ah tun theihhuai le tuni a inn uah hawh in ah, pawlkhat ka holimna uh panin ah, i theihhuai maw, thu pawlkhat om ding, khangnote a dingin ah, nu le pate in zong i theihhuai pawlkhat om ding ahih manin ah tua hang a ki-interview ni ei sum ci-a tua hong gel uh hi ngei. Hi in ah masa pen in ah, galkap, ei mite in galkap ci ziau ai ve. Galkap a cih nak leh bang kap, bang kap lo, galkap hi ziau. Tua hi ciang a galkap bangci lut na hi hiam maw? How to get in maw? Koi dan in ah lut na hiam? Na lutna a namte zong maw, koi dan hiam cih, tuate pawl a kitel thei pen ding maw, hi in military term maw, pawlkhat in ah kitel khin lo ding hi ciang tua kitel thei pen pen dingin ah nang a tom pen in ah tua genna maw hong neisak o le. Haksa kei, lut ziau lo cin. A lut dan a nam om in, hi na na, laivuan phi kul maw. College na kah ciang ua ACT khawng, SAT khawng na phi dan ua, galkap lut leng zong pilna mah kisam veve. Laivuan phi kul in maw. Amau bang a, ka mangngilh vat a lai min. Phi kul in, tua na phina tungtawn pan a amau i sangin a kah dan mah, English, reading, math, tua pan a, bang a science, tua dan teng dong, tua le mechanic khawng dong e. Nang hih mawtaw bawl dan khawng, mawtaw hih na khawng na thei na cih dan khawng dong uh e. Tua tungah, tua le i na memory khawng hih lim hong lakin hong dong e. Tuate mechanic khawng a thei om le i mat tampi tak na ngah vua le hi na na, na nasep uh hong lak ding ciang a no tua teng pan a teel thei e. Nasep tuamtuam. Ya, i meh huan khawng note vua le zong kingah maw. Tua dan khawng om, hi na na, i a tuamtuam hi mai, nasep theih a tuamtuam. Tua dan a om in tua lai bangbang na hih zongin, high school man ma nu le pa phalna tawh zong kilut thei na, ahi hang na lut nop hang na ong kul, na laivuan, ASVAB mang phawk le ne, ASVAB kicin tua na ong kul, tua phi a na ong kei leh lut thei lo. Bangbang na hih a na qualify zong na tha cia na hih thei zong tua na ong kei leh lut thei lo. Hi veve. Tua dan, tua hin, tua khit ciang, tua na ong khit ciang a, a banban a amau hong hopih ding, na recruiter cin tua in hong hopih toto ding, tua dan hi zia. Tua dan lut dan pen laivuan phi ong kul phot hi zia. Bangbang na lut nop le bangbang na hih nop zongin laivuan na ong kul, tua hi zia. Ok, hi na tun a diakin ah, ei kiang pan galkap tum cih ziau a mete i theih pen nang tawh Bia Tuang tawh, Cingno le Didim ci ni ei maw, tua teng li bang hi na, no i a nam tek maw hi in, a tuam tek om dingin na, nang i na lut nam bang hangin ah, hih galkap panin ah bang dia hih lam teel sese ni hiam maw, tua a hang. Ei zong mite ci galkap cin galkap lo ding mah cih dan a. Kei zong hi dan a ka nasep teng lak zihziah cia ka et ciang a kei zong pasal pipi ci galkap tua a mai a tai a a do ziahziah te mah uh ne kei zong tua cia, a Mangpau infantry kici maw. Tua a mai taite ci lo dia i pau a. Tua a mai a a sim masate pawl ci lo dia. Tuate pawl, tuate pawl na lut ziau e kei zong. Tua dan hin, tua le i bom sikte maw, a mai a. Bom. Tua dan hin, banga, tua le i ka ut pen, tua bek tham lo tua kei ka lut pen ah benefit zong tam ahih cianga, hi dan a, koi ci dia, ka nasepte uh hi leng la lauhuai ahih cianga, huhna tam, benefit tam ahih cianga, kei zong tua deih pen cia tua la hi phot hi e. Tun tua la khin ci leng, telkhial. Tun a zo ta na cia, telkhial kisa niam. Ai kei le, na lamet dan a bang hiam cih khat maw? Nang i muh dan tua. Tua lam na zuih maw? Telkhial kisa keng, telkhial kisa keng bang hang cih leh hi dan a, i ei hi a inn lama i om dan ma, hi dan a i lawm le gualte tawh kikholh dan ma, hua ta zong i a tamzaw ka cih dan ma, a mai hi dan infantry ka ciang ma ko gam sungah tam om zaw ka ciang a lawm le gualte tawh kikhawl den, training zong amau tawh kibawl khawm den ei cia, kihopih zel le lawm kihau hi dan a, i nop, nop ci ni maw, khat vei cia hi dan a nop in, i nop khel ding ci leng khel kei ning, a hiang bel i a ut ten bel, a khel nop le khel hi dan tam a me, a baih zaw om ka cih ciang mi pawlkhat ka lawm le ka gualte a lut khin ta sate bang hi dan a, a phunphun a cih dan zong om in e, a hiang nop, a tawpna a nopna om veve, a tawpna a nopna kimu kik veve maw. Hi dan a gam sung khawng a kigiak kihmu a, tua dan hin, tua dan khawng na ngap vua le, na ut vua le. Camping every day. Maw, khangnote, camping a utte. Maw, na ut vua le. Nisim hi ziau, camping. Maw, free camping. Amau sum pia ding. Tua dan hi. Tua dan hi. A hiang hi dan a, a baih zaw om, a baih zaw laih nuam leng zong kingah. Hi dan a, i officer khawng na ut vua le maw, tua zialzial ding, mi teng wah pai wah ci sawl ding, tua dan na ut vua le. Ai kei le, kei dan a tangtang dom na ut vua le. A om mawhte pawl maw. Tua dan hi. Ina benefit tam ci cina bang benefit teng kingah maw hin, a dangte tawh netkak tak ciangin a hih sung mun pan na hihte tam deuh i ci ei zong maw, nang i gen nop bangbang tua dina. Tua nang i na lutna lam maw, tua lamah. Benefit bel tam mahmah in, tuna kei a pen National Guard cia ko National Guard te limlim pen amau i state dangte bel thei, state dang, state khempeuh kibang in maw. I ei state bek kan zaw ka cia i amau full tuition pia e, sangkah nading a vek piang pia, mophu zong pia, tua pen, tua bek tham lo ah, i gentehna bang, nang bang lut suak in kum 20 bang hih ding, pension, kum 20 pen pension ciang kila in kum 60 ah na lak ah le 50% bek hong pia in, 65 na lak ah le 100% hong pia in maw. Tua pen hih na lut suak ah le na tate bang amau bang college khawng a kah ciang sum buai kul lo, nang i ngahna pana amau huh thei e, amau a mawkna kah thei ci lo dia. Tua dan khawng om in tua le life insurance, life insurance khawng tawm man peuhmah ngah bel tam cih ta tam. Tua dan khawng om. Tua le i TRICARE khawng hi dan a hih insurance maw, health insurance khawng a plan khawng tampi tak om, huh theihna hih VA pana kizong thei nia, function le hi dan a huhna tampi tak om. Tua dan hin tua le gentehna mun dang khawng a pai hi bang le cin, tua kei ka pai dan bang le gam dang a pai le cin, zi le ta nei le cin bang amau hi dan a separation pay cin innkuanpihte tawh kikhenna tua pen sum, ka makaipa khat man 300 maw 400 dektak ngah e. Tua pen kha khat ah tua zah pia e. Tua a ngah bek tham tua dah piak beh, tua dah piak tam om e. Tua dah benefit a tuamtuam ah nono om. Tua le gentehna tua bek tham lo ah sangkah bek lo ah i gentehna plumber khawng no dah le, gentehna electrician khawng no dah le, amau hih certificate i ngah kul e ve. Tuate khawng amau na kah nop ah le sum piaksak e. Sangkahna bek hi lo, tua dan a a tuamtuamna note. Kha khatte kingah, kha khatte kingah lo. Gentehna ka lawmpa khat bang, Amah vanleng hawl uh de kisinsin hin, a hiang tua dante pawl amau piaksak lo, ken zong thei lian keng bang ai tam ci, dong khang i lian lo in tua dan hong piaksak kei in tua lo a dangte piaksak. Gentehna, i koi ci dia, hi motor hawl a kisam hi certification a kisam cih dan khawng a tuamtuam tua dan a om a leh tua i TA a ci hin tua tengah pai lecin hinah website om ni tua tung pana kihih ziau thei e. Tua dan amau sum hong piaksak dih hi ziau. Tua dan tampi tak, tampi tak om. Ok, lungdam ei tun. Thudotpi nihna ci nei maw? Bangteng haksa sa, bangteng nuamsa maw hin? Haksa na sa hiam, camp sungah na giah khawng ahi zong, tuate tua galkap na tum sung kum 6 hia, kum 4 hia? Kum 5. Kum 5 tua sung tengah bang haksa sa na hiam maw? Haksa na sak diak cih khawng maw na gen nop om leh tua teng gen leuleu leh. Dena ka gen dan mah i a lut dan tawh hong pansuak leng, laivan phi khit ciang gentehna phi khin man khin ta lut. Na lut uh ciang basic training cin, na nasepna tungtawn pan vua mau a state ang kha ding e. Gentehna kei pen infantry ka cianga infantry sangin, sangin ci ziau ni maw? Sangin pen amau i kei nasep dante pen Georgia, Atlanta hi lo, Georgia am. A min uh laih ta, Fort Benning a ci hin tua pen gam hoih lo dan khat hi vaw. Tua pen ni, na laih un Fort bang ci la khat ci. Ken zong tel nawn keng laih un maw. Tua hin tua dana amau a mun nasep, na nasep tungtawna a mun ang khai. Tua tengah training. Tuna a haksa bel training, basic training i tunga tua bel tawm khat haksa bang hang ci leh i khangnote, khangnote vive nu le pate khong tawh sanggam u le naute khat tawh i khencilna hi in tua le i mai pana Mangkang i zong mi pum i zong na makai kol mahmah hong hap ziahziah i cia tua bel kihaksa pian veve maw. A hiang i thuak tentan lecin zo lel ni teh. Tua bel hi kong han tawn thei ni. Tua dan hin, tua khit ciang tua lo hi ka paina a haksa veva bel tawm khat bel hi a i inn lamah om lohna maw, inn lamah om lohna hang bek hi. Ia nu le pa sanggam lo u le naute kiphawk pian in koi ci dia upmawh lo pia ina nidang a khualzin a ni khat ni nih bek tua dan hi lo in a kum dektak banga pai cia tua bel haksa pian in maw. A nopna bel na ciah ciang maw mi teng neu gai lele. Wa tanga mi gol mahmah tawh kithuah den nai ciang ai tanga mi teng neu dei lua. Columbus teng phawk mahmah nai maw tua le. Ina tuate a tua kum 5 sung a maw hin a tua bangci dia college a kah bang leng tun a BA cih dan a mete tua zo ta hi cih dan a ai ve maw. In tun galkap ah nang kum 5 sung banga tuna bang ciang tung maw ko i tel theih dinga tuang gen ning tun gentehna bangina bu mete bu sumpi hong ci ta ding maw ai kei leh a dan khat e maw tua nang i tun na tan maw tua khat i tel theih dinga maw. Tuna bel i, ya, hih lamah army te amau i rank cin tua pen amau hih dan pen E1, E2, E3, E4 cin tua dan om toto e. Tua pen private cin, PV2 tua pana private first class ci dan om tua pa specialist, corporal, sergeant, sergeant cianga E5 te hin tua te na tung cianga amau i nang pen gentehna company bang sem lecin a mun ngah ta e, manager dan pian e, nang nuai a mi om ta, nang uk kita, amah nang nuai a mi thum om, tua pen nang a makai, a hiang nang i a tungah mi om, ci dan tua pa, nang i a tungah pen E6 hin amah pen staff sergeant, tua dana om toto e. Tulaitak kei pen a lina hi lai nge. A sawt lo a kei nuai a mi uk thei dih ta. Dan hi. Ok, lungdam ei maw, tuate zong amah theih huai maw hi. Guk bang bek hi lo ina maw, a tungang leng toto dina. Colonel, Tuni zong kiciammuh kei ve, Colonel Sumpi bang hong hi ding maw. Na nuai-ah bang hiam mi, a tul bangah maw, tua uk dina salan bang ei sungah salute hong pia kei ding maw, tua honpi khat a om ding zong maw. Lunggulh hang ei cih tua. Tua khit teh, Baghdad maw, Baghdad, Iraq Live. Tua Baghdad sunga na om pen mete, dena, na inn pana nong gen zala Osama bin Laden i a inn lui ci maw kai ve. Ina, tua sunga om hi mawk ina, Bin Laden khawng, ama i mete bangci dia a nung thu khawng maw, a lim khawng ai phial zong, a han khawng ai phial zong na muh khawng om hiam maw, tua nang i Baghdad Live tengah hong gen lete. A pan masa kong gen nop nan, no bang om lo cin ciah nuam kei nu teh. Ba kha lo cin ciah nuam kei nu teh. Ya i koi ci dia hua tangah nop lua. Amau puan lang sawpsak. En la an huan kul lo amau huansak. Maw. Nikhat, nikhat, nikhat guk vei an ne thei. Maw. Nang bang za vei ne. A hiang kinem mun man lo na, ko na, ya, shift a thum a om ai ciang a, ko nitak lam na sem den kai ciang vua, zingsang an le sun an bek kine kha e. Tua lo a dang teng la kine kha lo ai ciang a. Tua dan hi tua lo no da le bel nikhat hun na ngah le maw, nikhat guk vei an ne thei. Tua pen nikhat guk vei hi lo lai. Tua pen nisima Monday bang le Indian te an India style. Cin ni nih ciang a Germany te an Germany style. Hi se. Tua na tuamtuam a lai tapa kik a Philippine te an ci ang a lim lua. Tua dan, tua dan khawng hin tua le, in nasep bel haksa lo in, tua tangah haksak vet kei in a hiang i kidop kul mahmah maw, tulai, hua lamah pen tulai amau i nidang a dana thau kap ziazia hi nawn lo in, lampi lamdung khawng a bel mi hi dana thau khawng a tawi zilzial, a vak zilzial, amau gam hi lele cia amau ut bang ba gam ta lele maw, tua dana om khawng om in, na ei va pai phei a, hei, koi o ci bang hi dei lo, hong kap ziau kha leh lauhuai mahmah. Tua dan khawng a om zihzian, tua ei Kawlgam dan mahmah zong ui khawng, zawngek khawng ua na khah zihziah lel in maw, ua tai ziahziah lel uh kimu ziahziah. Lawmten bang deih thei peuhmah uh maw hiang. Tua dante kingah ziahziah kei, kici ziah. Lawmte khat bangin gudia ci lai hi. Tua danin tua le i ka omna uh pen, ka nasepna pi uh pen hi, nidang ah 2008 maw, lai a, Osama bin Laden, hi lo, Osama bin Laden hi lo, bang a. Saddam Hussein i ama i innpi e. Tua tul nih le bang kum a le tua aman i Kuwait pen, attack e maw. Tua lai aman thei, ama thei le thei lo thei khang tua lai ei US galkapte tua ta kipawlna nei khin e Kuwait mite tawh. Kuwait pen Iraq i a nuai ah hi ziau a south lam ah hin. Tua pen aman attack phei in tua teng pana US ten zong, a genna i mi pawlkhat ten a thei zaw ten bel tua hang hi kei hi Iraq hong attack ci-in, tuate ken gen dan in tua attack phei in tua pen hi ama inn maw, gol ci taka gol a lai gol peuhmah a that that a om in hi dana amah zong, dictator pi dan hin hi dana mi khawng hi dana that hi dana koi ci a i interrogate dan khawng ahi in tua a inn nuai basement dan hi a tawngpi ah hi okay vive dan a gol ci ta gol e. Tua dan in hin sang peuhmah tua teng tua sungah ko na sem, tua sungah tua tung tua sung le a tungah zong na kisem, tua na na sem. Tua dan gol peuhmah zong a nuai khawng lauhuai thei peuhmah, lauhuai thei peuhmah takpi. Dan hi tua le i tam kei tua dan, tua dan teng hi. Saddam Hussein hi zaw hi mete, dena Osama bin Laden ci kha maw keng ina. Phamawh kei amau zong a kiu nau pian veve del maw. A niu na e veng ta maw. Khai le, a tawpna maw hi na tuna na omna, Saddam Hussein innpi a na om laitaka maw, zin ling ai maw, Istanbul ah, mi sigawp ai maw, Turkey ah hin tua laitaka nang koici om a, koici lau na hiam maw, zinlin pen baih lo ai maw hin. I omna khempeuh ling dede ci tai na di om nawn lo e. Tua hi cianga nang koi dan na feeling maw, nei na hiam cih tuate pawl. Tua hun lai-a i ko kiangah tua zahta piang pai lo in tawm bel hong pai e. Tua Hussein i a innpi a gol cita gol tua nangawn zong ling zo e. Ko a bang hi a bom kikhia maw bang hi a ci e. Tua hong ling zo e. Tua hong ling bat tua bek kiphawk in tua lo a dang tam om ken tawm khat bel kilau e. Tua zahta inn hi zahta building golpi khat hong ling pen kilau veve sam e maw. Tua dan hin, tua lo, tua zahta pia ko lamah hong lawh, tua dan om lo in, hong ling bel hong ling in, mi pawlkhat hi na, i ko bek, US mi bek hua om hi lo in hi gam tuamtuam pana zong mi om e, Germany khawng, South Korea, Turkey, banga i Polish, tua tuamtuam a mi om e, NATO kipawlna in, tuate zong ia i a theihpih sanggam hi na, a lawm le gualte tua zinlingna a om zong om in tua tengah nipi khat bang amau bang gen kei in thungetna hong phawk un ci kei, tua dan a, tua dan khawng bel om, tua dan bel om sam. Tua lo, tua zahta pia hi na lauh ding cih dan ci lo dia om veva kei. Tua bel, tua lo a, a innpi bek hong ling tua dan hi zia. Khai le, a tawpna maw, Pasian tungah lungdam na ko nopna hi zong, na gen nopna hi zong maw, tua a genna ci ni na, tua khit teh interview na mansak ni mate. Lungdam ko, lungdam kong tung kik a lungdam ko ding ka ci hin hun a koi ci dia zong na mel uh kong mu zo lo teh ki excite pian e maw. Pawlpi mite. Lungdam ko dingin, tuni ciang maw. Kei zong kilamen lo e hi Iraq hong a pai ding cia kilamen lo in tua pen hong kigen ziau cia ei zong e he ci kilau vat pian in a hiang lah ki ut kei, ka ki ut kei ka ci ciang hi na ka galkap lut kei, ka line lut pen tua dan a deployment tua dan khawng gamdang a pai ci dan khawng ei ciang a kei zong ut kei cia tua ka lak zong hin tua dan a pai taktak ei cia zong ka lung zong dam, experience zong tam kinei, zong ki koi ci dia ki ei pau le na thei dian keng ki mature zaw e, ki pisuah zaw, ki ei le ei zong ki hua tengah ka om lai bang i hun khat vei ciang kingai cia ei le ei self reflect kihih thei e, ina kisap ci dan khawng, ka hih ding ci dan khawng, tua dan khawng maw kihih thei in tua lungdam ing tua le tua bek tham lo hi na i lauhuaina dipkuatna tampi tak om hi ta se le Pasian hong cingkem maw. I tuni ciang dong galkap ka lut a kipan tuna mai kum om lai, mai kum sawn ah kum 6 cing ta dingin tua ciang a contract ko da le renew kik ai ke le a da khawl phot galkap khawl ci dan tua dan hin tua pen Pasian in, tua bek tham lo in no hi nupite maw, nupite bek hi kei hi thungen a hong pai Sani ni ciang a thungetsak dente tung, note tungah zong a lungdam mahmah ing, Topan note thupha hong piaksak ta hen. Tua bek tham lo in i kisap lunggulhnate tampi tak om hi ta se le Pasian in i maw kei kisapna ka deih ka lunggulhnate hong pia den Topa tungah lungdam ko nuam ngiat ing maw. I ka gen ding zong kithei kei, i lungdamna koi ci dia speechless kammal in zong cing kei maw. Ama ngitna hong hehpihna ei kei bek zong hi kei, i pawlpi zong khangto peuhmah ka muhmuh ciang maw. Kei bek ngi hi kei, aman a pawlpi mite a itna mu semsem ing. Tua Topa tungah lungdam ko. Amen. Khutbetna tawh lungdam e, Pasian in a na ngimnate hong tunpih toto lai ta hen aw. Khai le a sawt lo khat, Pasian thu themvei cik lungngaihna nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing. In ah bang thu gen nuam hiam cih leh, worship tawh kisai maw, worship ei pau in ah biakna i ci ahi zongin ah, biakpiakna i ci ahi zongin ah, a masa in ah Lai Siangtho Late 95, tang 6 le tang 7na, denteh a dang zong simkhawm lai ni in ah, tua hong sim phot ning. Late 95, tang 6 le tang 7na ah, hong pai un, amah bia-in kun ni. Eite hong bawl Topa mai-ah khukdin ni. Bang hang hiam cih leh amah pen eite Pasian hi hang, eite pen ama hong kep mite le ama khut sunga om a tuute i hi hi. Tuni-in hih bangin ama hong thugen za un ci in a nuai-a simsuk nawn kei ni in ah, hih sung muna a diaka ka deih ah bang om hiam cih leh, hong pai un, amah bia-in kun ni. Worship i cih pen ei pau in ah biakna, mite biakna, biakpiakna kici in ah, hih thu tawh kisai bang dia them hong gen nuam ka hiam cih leh, i theihsa, i zaksa sa ahi sa mangin ah, pawlkhat maw, ka phawksak nop, i kiphawksak nop om ahih manin ah, tunung Full Gospel ah maw, Full Gospel Tulsa ah, a worship mite a mai-a a lamteng le a meiteng huiphan zihziah ve, Zomi Facebook tungah maw. Aina, i muh i tel sinsen ahi ve. Tua bel a huiphan man kei nin maw, ei, a tua huiphan ding hong kiseh lo ahi ciang maw. In, ahi zong worship tawh kisai in ah, bangtan i gen man diam maw, Lai Siangtho sunga a genna. A kammal en leng, hih Thuciam Lui sungah worship i cih pen, a kammal i a khiatna pen, a masa in ah ci, bend down mite hi, a kun ahi zong, awnsuk ahi zong mite, bend over ci ding hiam, tua a mai-ah hih bangin ah kunna hi ci ci ciat ahi ve, a khiatna masa. Aina, koi lai-ah kun hi a, kuate kiangah kun hi a, ei bang, Asian te bang a diakdiak a kun khawng bang ki, ahi ve, aina, i nu le pa ei sang uh zaw ahi zong bang ci a, sia siamate kiangah a mai khoi pai teh kun khakha pai ve, aina, US ten na ngawng dam lo maw hong ci teh na, tua dan hi leh. Zahtak i piakna, tua dana i paina munah i piaknate pen lam khat panin ah ma huna biakpiakna ah a na nei uh hi ci. A tua pen a kammal i a khiatna khat a gen i pan hi ve. Tua hanga Lai Siangtho sungah zong bang ci a, Daniel te milim mai-ah kunsakna, kunsuk pak lel ve uh a, aina, kunsuk pak lel ve uh a. Tua pen a na kun nuam lo ahi ve amau. En zong, Kawlgam sungah i om taktak, Kawlten bangzah vei i kun khin ding hiam? Kei zong, kei guak bek Kawlte lakah hin, Kawlte kiangah sang i kah teh, kei bang Zomi kei bek hi lian kei bek khan a mai tu tiutiu. Amau le do mete. I dana, a khut uh i ci lian, thu ngen lian, kun ziahziah lian, sang a kipatna le tua, amau i nasep in. Ei bel bang, dak viuveu mai le lai ve. In, sih nading i le bel, a sih nading om sam lo ahih cianga, mete tua hunah, siate zong, a Pasian tungah a thungetna zong, worship na i cihna hih bangin ah, a masa in ah kunna hi cih tua. A khiatna maw a kammal tua. Kuate mai-ah kikun, zahtak piak tham ding, man nei ei, vangliatna nei tham ei mete, Mikang pau in ah a worth mete, manpha, hih pa in ah manpha hi, hih pa in ah man nei hi, hih nu in ah man nei hi, i cihte mai-ah kikun hi ci. Hih in Khristian tenah Pasian mai-ah i kun tak cianginah Pasian pen biak dinginah kilawm hi, pahtawi dinginah kilawm hi cih tua hanga a na kikun hi cih tua a masa inah kiphawksak nuam hi ve. Worship tuk cai gen ding ta. Tua hi cianga amah bia-in kun ni. Kammal khat i Lai Siangtho sunga tua hong bawlpa Pa mai-ah khukdin ni ci. Khukdinna hi leuleu hi sungah. Aina i khukdinna zong tuate a gen beh nawn kine. Late 96 a nai mahmah mai ve. Giatna ah ama min in a ngah dingin a kilawm minthanna Topa tungah pia unla ci. Minthanna, minthanna pia, aina pia, give. Minthanna ngah ta in, bang hang, he is worthy maw. Pasian inah minthanna a ngah dingin a kilawm hi, a minthang, a vanglian Pasian, tua tungah i piakkhiatna, za piakna suak mai lo dia. Aina, tua i piakna inah biakpiakna hong hi leuleu. Pia unla, biakpiakna hong kengin ama huang sungah hong pai un ci. Biakpiakna a keng, bang keng leuleu ding hi a? Pasian huang sungah lut hi leng. Ken khat piakkhiat om hi mawk ai ve. I sungah piakkhiatna zong biakpiakna nei. Dena sumpi piakna aina bangzah i pia ding hiam thei lo. Ahi zong tua sumpi a pia lo khat le nih om lehang, bang om leuleu hiam i sungah, i hun piakna, biakinn sungah i tunkheuna, tua bangmah hi kei, i ihmu phial ahi zong. A mai-ah thugen gen lai-ah bang cia, i ihmu phial ahi zong, bang a ihmu ding hang paito na hi cia bang hi dia tua. Piakkhiatna, na hun na pia na, piakkhiatna, biakpiakna pia na. Tua munah bel biakinn a paina lusu lawmlawm, biakinn a paina thu ngai lo paupau lawmlawm cih tuate pawl bel, i hoih i sak le hoih i sak lohna om in, ahi zong biakpiakna pia dinga keng inah hong pai hi. I pumpi keng, i kha keng, i lungsim kenga i paina zong, biakpiakna hi cih a masa inah tua khat kiphawksak beh leuleu ve. Biakinn i vekah tungta i cianga phone i mekmek zong inah biakpiakna a na kipia gige hi cih. Tua maw Pasian a lungdamna, Pasian i a lungdamna, a Lai Siangtho dana a gamtai gige veve hi maw. Lungke tuan sam lo e maw taw. Phone i mekmek phial zong. A kuana puan siangtho silhin Topa bia un ci. Puan siangtho silh. Ka puan siang na sa na ua. Tuni ka ngaih cia siansuah pong ai ve. Siansuah siasan ai zong a ko thungena a vakvak inah, vakvak inah hong paisuak in nitak an nen cia pulpit ah kahto suak kai ve. Siang lo taktak lo dei maw a thu a pen. Va ciah dingin a sawp sasitset tawh hong kithawi leng hoih zaw dei ve. Puan siangthote silh inah Pasian biakna pia inah hong pai un ci. Puan siangtho tawh. I puan a siangtho diam? Aina, siang sinsen ding. Leitung mi khempeuh aw, ama mai-ah ling un, Pasian mai-ah ling, kihta ling, mate, zahtak, a vangliatna ling deldel. I zahtakte mai-ah puan siangtho tak ma tawh kithawi dingin a hoih pen mah om dinginah kithawina, tua zong Pasian i biakna a na hi gigena. Puan silhna. Tun Khristian tenah bang a leitunga maw, leitungte kikawpi mahmah hiam cihleh, a na hoih ka sak lo, ken no hoih na sa uh diam thei lo. Puan pen ahi ziauziau a, tun ei kiang pan zong za zel ve, nipi puan cih a nei pawlkhat om hi ve. Aina, nipi puan. Tua i neih leh zong, i neih zawh leh zong, a hoih. Pasian biakna a ka pai takte hi ka ka puansilh ding hi. A tam man a tam man kei zong biakpiakna lian a i pai takteh tua a koih zo, a nei zote a na hoih hi mawk ahi ve. A tam man le a tawm man bek thei lo hi zong, a siang le a siang lo nangawn zong ahi sungah biakpiakna ah a na thupi ahihna Lai Siangtho in na gen khin ahi ve. Tun takteh khangthakte in bang ci, T-shirt bang hih ziauziau ahi ve. Ahi na, leitung ngeina dan a hih ziauziau. T-shirt khawng a golan khawng om lo maw taw. Golan khawng zong om lo. Tua ahih leh i zahtakte mai-ah T-shirt khawng tawh i pai ziau na. Hei, puansilh dan a thu dan a kia hoih pen ka cihna hi tuan lo maw, tua pen i gen ding tampi tak om dei ve. Tua dan a honpi khat zong maw, a na gen ding biakpiakna a na om toto. Tua biakpiakna sungah bangteng om lai hiam cih leh, nopsak le nopsak lo hi ei, nopsak lo, nopsak. Tuni bang kei le sumpi ni sungah thu tawmvei hong gen kaih ciang uh a, ko thugen pen a bangci dia i feeling khat maw, a kigen kei cia nop ka sakna ciang uh om dei ve. A gen khat lo hun om nawn lo, a gen man lo le tuate a ding pan a a nopna ciang te leng. Sumpi nuam a sa diam thei lo. A na man khong hong gen i diam la thei lo maw tua. A lungsim a van a na gik zaw hiam thei lo. Tua teh lehang kilamdang den a i biakpiakna. A mai-ah ka thugen sa in hoihtak ngai nuam zaw ing. I teh dan na kibang lo. Tua hi ciangah i biakpiakna i piak simin ah i nop i sakna le a hoih i sakna i deihna khat zong them zong kibang ngei lo napi-in ahi zong tua biakpiakna pen kipia veve hi. A kipia tek hi hang. Mete, thalawp deuh hun om, thalawp lo deuh hun om, hoih i sak hun om, hoih i sak lo den hun om a, biakpiakna a na kipia veve hi cih a tua gen nuam leuleu a. Tuate khat i phawk loh zel bang om hiam cih leh, biakpiakna thu a kigen tak ciangin ah, a diakin ahi biakinn sunga biakpiakna kigen deuh ahi ve. Ahi na. Biakinn tun takteh ahi a mai-ah a worship lam deuh teng pen kibulphuh in ah, tua teng pen a biakpiakna pia deuh a kingaihsun in. Bang hang a tu hun takteh hi a worship lam a kibulphuh deuh hun ahih ciangah amau hamphatna zong worship team ci zong min ngah phial pah maw. Tua mah bangah amau zong gensiat tam ngah pen pah hi ziau lel. Ahi na, tua nam nih om hi pah. A dangte zong biakpiakna pia hi lo. Ahi zong bang, hih biakpiakna i ngaihsut tak ciangah bang om den hiam cih leh, mihon le public maw, public le private i cih tua om den ahi ve. Hih biakinn a worship team dena tena zia hong makai in i mipi ni dinga public i vek a, i hon a Pasian i biakpiakna hi in. Home cell ahi zong, cell group ahi zong, inn ah khat peuhpeuh i neihna ahi zong, tua zong mihon mah tawh, innkuan mah tawh Pasian biakkhopna hi in. Ahi hanga private, mate, private, ei bek Pasian. Na zi tawh hi lo. Na innkuan dang na tate tawh hi lo. Na nu le na pa tawh hi lo. Ei guak Pasian biakpiakna. Tua munah bang om ding ci Pasian. Tua pen kimangngilh thei zel ahi ve. Ahi na, i lungsim a om thei lo zel ven tua. Tua hun tak ciang bang, ei guak a Pasian min i phatna, ei guak a a Lai Siangtho i simna, ei guak a thu i ngetna, ahi na, ei guak a Pasian a dingin a na khat i sepna. Tua pen private life, mate, private worship. Pasian i piakna. Ei guak in a mi khat tungah Pasian thu i genna. Tuate zong a na thupi mahmah. Ei guak i om tak ciang Pasian a dingin i omna, i nuntakna, mate tua. Kuamah dang hi lo, biakpiakna a bulpi tua nampi nih. i phawk denteh, sorry, denteh. Tua sung munah a hona i om takte nopsakna le i feeling pen kilamdang den ahih maninah, aw, hih panah, hih nunah a biakpiak dan hoih ei, hoih lo ei cih tua a na kilamdang le i deihdan a kibang lo. Tua pen a na poi luai lo. Tua ih cianginah khat ka gen nop lai-ah, yun hong sawt dek taktan. Biakpiak hun tak cianginah i phawk den ding pen bang om hiam cihleh, ei deihna na hi ngei lo. Aina, kua hi mawk hia i biak? Pasian. Pasian deihna dana piak dih mawk ahi ve. Hin, deih tak kizem din, hoih taka kipuah sinsen din, ahi zong Pasian deihna na hi kei leh i biakpiak nang sang dia? Sang lo hi mawk ahi ve. Tua hong sang ding panah a deihna liana i piak pen, tua inah biakpiakna man le i biakpiak zia lampi ding hi a ci kai vekin. I man diam thei lo. Hin, tua pen gentehna khat inah gen ni ci leng. Piancilna lian 4 a neu 3 paninah 7 ahi zong en lehang. Biakpiakna, Abel le, mete, Abel te unau, Kaina le Abel in Pasian bia uh inah, amau deihdan teka bia ahi ve. A sang kua ia, Pasian. Pasian i a san theih biakpiakna, Pasian i deihna a i biakpiak takte, i biakpiakna a na man hi pan. I biakpiakna etlawm, Columbus, ZCC Columbus pawlpite biakpiakna nuam lua hi mai. Maw taw. Mi la tam, worship la nuam, a sermonte la hoih hi zeze. A mipite uh la, a hang tua pen, tua na hi lo inah bang ci a, hihte i biakpiak zia pen Pasian i deih ahi ding hiam? Pasian deih zia. Hin, a biakpiak zia na en toto leng, khang toto lai hinah, thuciam lui bangah en leng. Biakpiakna a piak ding ciang zong mete, biakpiak zia ding sinsen Pasian inah na hilh ahi ve. Ei utdana pia ding hi lo. Ama deih zia pia ding. En bel hoih sanah kilawmsak e inah, a hang inah Pasian inah sang thei lo. Aina, biakbuk sungah biakpiakna hong piak uh takteh, koi dana, koi dana hih ding. Aina, gen siset ahi Pasian in biakpiakna nong piak, tua ci, tua ci ding gen siset. Tua dana a piak kei le bang ci a? Pasian a lungkimna, Pasian ompihna ngahna, ngah thei lo. Ngah thei lo. Hin, thukhum nadingah, a diakinah hih ei hun takteh bang biakpiakna om hiam cihleh, lungsim bang hia, pumpi kha tawh Pasian biakpiakna. Tua inah bang focus den ding hiam cihleh, Pasian bek focus ding. A dang hi nawn lo. A dang hih pen Pasian i san theih ahi ding hiam? Thuciam lui ah hileh, koi dan, Mosi thukham dah maw, ahih kei leh biakbuk i biakpiak zia ding maw, meihal biakpiak zia ding maw, tua dana a dung a zui a hong paito dei ve. Ahi zong hih sung mun leuleu tak ciang bang, Topa Jesu koici bia ding, Topa Jesu koi dana lungdam thei ding, mete i Pasian tua pen i lungsim, i pumpi, i kha tawh koici banginah a lungdamna, ama i deih banginah Pasian pia thei ding. Hi mawk ahi ve. Tampi tak om dei ve. Roma lian 12na sung en leng, Pasian biakna in a bang ci a, a hingtang kipiakkhiatna. Hi mawk ahi ve. A hingtang a kipiak, i pumpi i piak tak, a hingtang a kipiak cih ciang, i pumpi, i lungsim, i ngaihsut, i neih, i lam, a vek khempeuh, tua khempeuh Pasian a dinga i piakkhiatna sacrifice bang a pia thei ding, koi ah pia ding, koi bang a pia ding. Hi lai dei maw? Tua piakkhiatna, biakpiakna hi ci, lungsim pumpi tawh biakpiakna. A kilawm le a kilawm lo pen ei kilamdangsakna om ding in ah, i thahat hun om ding, i thahat lo hun bel om ding. Ahi zongin ah biakpiakna in ah Pasian deihna biakpiakna, lungsim pumpi taksa tawh maw, tua biakpiakna hi ding hi ci. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Kote hong cing hong kem ka biak uh Pa Pasian, tuni in ah nangma thute hih lai munah lungngaih theihna, nangmah kong biakpiak zia ding uh ahi zongin, Pa Pasian, a hoih pen, a kilawm pen le nangma deih bangin ah kong biak theih ngiat nadingin ah ZCC Columbus pawlpi mimal kim khat ciat nangmah in ah thupha hong pia lai ta in. Tuni a ka gen uh thute hi zongin ah nangma nong hilhsa na Lai Siangtho sungah tampi tak om laite, biakpiak zia a nam tampite Pa Pasian in ah a thak et thak in ah zong hong phawksak bebe lai ta in. Tua bek tham lo in ah tuni kikhopnate nuam takin ah gualzawhna nong piak manin ah lungdamnate hong pulak ung. Pa Pasian, ka ciah nading uh inn lamah nangmah in ah mimal kim hong kha inla, inn mun lo lum tek hong tun ngiat ta in. Jesu khat bek min siangtho in thu teng kong ngen uh hi Pa Pasian aw.